Wow, ada banyak mainan yang terkubur pasir, teman-teman. Kita bersihkan ya, teman-teman. Kira-kira ini mainan apa ya? Wow, ada mobil truk tangki. Ini truk tangki Pertamina. Wow, keren sekali ya. Kita taruh sini, teman-teman. Wow, ada mobil balap. Ini mobil balap McQueen. Mantul. Yeay, kita menemukan mainan kereta api, teman-teman. Ini kereta api lokomotif. Mantul. Wow, merah-merah. Ada lampu sirenenya juga. Ada trompetnya juga, teman-teman. Ini mobil pemadam. Pemadam kebakaran. Yeay, keren. Wow, hijau-hijau. Ini mobil truk molen. Mantul. Warna hijau lagi, teman-teman. Ini mobil tentara, tank baja. Wow, keren ya. Iya, teman-teman, ada banyak senjatanya tuh. Mantul. Wow, ada mobil truk pasir. Keren. Yeay, ada mobil truk tangki. Mantul. Wow, ada mobil truk crane. Mantul. Wow, ini mobil beko. Beko eksavator buat ngeruk tanah, teman-teman. Wow, warna biru. Wah, keren sekali, teman-teman. Ini mobil bus basuri, bus telolet ya, teman-teman.
Keren. Kita cari lagi teman-teman. Wow, ini mobil truk panjang teman-teman. Ini mobil truk tangki warna kuning. Wah, lihat rodanya teman-teman. Ada banyak sekali ya. Mantul. Kita taruh sini teman-teman. Wow, ini mobil besar sekali teman-teman. Kita bersihkan. Wow. Oke teman-teman, ini mobil pemadam kebakaran. Wow, besar sekali ya. Mobil pemadam warna merah. Wah, keren. Oke teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Dadah.